Me toome näitusel vaataja ette seitse naist, kes 1940-ndatel kas põgenesid või olid küüditatud Eestist. Näitus algab nende lugudega, kuid tegelikult räägime laiemalt ajalooteemade jätkuvusest tänapäeval. Need inimesed, kes olid sel ajal lapsed, on nüüd vanad ja on viimane võimalus rääkida vahetult seda lugu ja seda konteksti edasi anda. Aga laiemalt me arvame, et on tähtis mõelda, arutleda nende ajalooliste sündmuste üle, mis on väga tähtis osa Eesti karakterist või Eesti identiteedist. Mm-hmm. Mõlemad sündmust kajastatakse Eestis väga üheplaaniliselt. Ja võiks neid väikseid detaile, neid igapäeva elemente ka arutleda, päevavalgele tuua, kas või vaadata. Ei pea midagi tõsisemat tegema nendega. Aga et me oleksime teadlikud sellest mitmeplaanilisusest. Mul oleks hea meel, kui vaataja lahkub siit ja tunneb, et tal on antud rahulikku ja vaikset aega nendele teemadele mõelda siin selles ruumis. Minul on näitusel kaks teost. Üks on Siberi lapsed ja teine on Su ümber on ainult mäed. Siberi laste videoteoses ma portreteerin viite naist, kes olid märtsi küüditamise ajal kas Siberisse küüditatud või olid seal sündinud. Su ümber on ainult mäed. Teoses ma toon vaate ette kaks maastikku, millega Siberi lastel on isiklik seos. Nii Siberi mäed kui ka Eesti mere. Klaasidele on graveeritud ühe Siberi lapse ema tsitaadid, mis ta saatis kodustele Eestisse. Ma olen veendunud, et peaaegu kõigil on mingisugune seos. Mul on perekonnas inimesi, kes on küüditamise eest põgenenud, kes on ka küüditatud ja ilmselt ka, kes olid küüditajad. Nii palju kui on küüditatud, nii palju on erinevaid kogemusi. Et siin näitusel ongi just keskendatud lastele, kes küüditati ja nende kogemus on üldiselt ikkagi äärmiselt erinev nende vanemate kogemusest. Et kui me oleme harjunud küüditamisest mõtlema, kui millestki väga kohutavast, millest muidugi on, siis lastel on siiski ka positiivsed mälestusi nende lapsepõlvest Siberis. Et kui ma esimest korda nende naistega Siberis käisin, siis minu jaoks oli samuti väga võõras mõelda, et nemad igatsesid seda maastikku, mis on väga eksootiline, väga ilus. Et see oli alguses väga võõras mõelda, et keegi sinna tagasi igatseks arvestades, kuidas me Eestis ainult küüditamisest räägime. Minu teos näitusel on videoinstallatsioon, mis koosneb lühikesest videoteosest ning kangast. Kangas ise kajastub ka videoteoses. Videoteos ta mitte niivõrd ei dokumenteeri, aga ta vaatab mind ja minu vanaema koos Austraalia kontekstis, nii looduses kui ka kultuurilises kontekstis. Üks minu vanaema näol on tegemist Eestist põgenenud pagulasega ja mina olen siis kaks generatsiooni hiljem ka ikkagi paadipõgenik. No minu vanaema on, ta on ikka veel elus, ta elab Sydneys, Austraalias. Ta põgenes väikse tüdrukuna Eestist 44. aastal ja siis mõned aastad hiljem nad jõudsid perega Austraaliasse ja pärast seda tema elu oligi Austraalias. Ta käis seal koolis, käis seal kunstiülikoolis, temast sai kunstnik ja 80-ndatel, 90-ndatel ta kujundas sellise väikse seeria kangaid. 9 kangast, 3 kujundust, mis siis kombineerisid sellise marimekkoliku stiiliga Austraalia loodusest motiive, linde, loomi ja taimi. Ja seda on raske nimetada traagikaks või tragöödiaks, aga mingit sort, no, see teadmine on perekonnas olemas, et me oleme
põgenike järeltulijad või põhjus, miks me räägime eesti keelt Austraalias, on, sest me oleme sõjapõgenikud. Ja sellest on raske põgeneda nii-öelda. Ja see jääb alati nii kitsa sõnavara või passis sünnikoha või erinevate näitajatega tuletatakse seda ikka pidevalt meelde.